الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца цебехун бицун аралдасан ккола, нилъеца тӀаде кӀвар кьезе жакъасеб къуялъ рекъарал жаласан жиб кколеблъи тӀоцебесеб шукру гьаби нилъ исламалда ратиялъе. Гьеб шукруги кӀалалъ «АлхӀамдулиллагь» абун жиб тӀубалареблъи, нилъ рукӀин нилъеца гӀамалалъ гьеб бихьизабулеллъун. Нилъеца Аллагьасе гьабулеб гӀибадат цӀакъ бахъун гьаби ва аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат кквезе нилъеца хӀаракат бахъи, Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал нилъеца Аллагьас бихьизабураб бакӀалде жиб-жиб хӀалтӀизаби. Бералъе шукру гьабулеб куц буго, гӀундузе шукру гьабулеб куц буго, мацӀалъе шукру гьабулеб куц буго, кверазе шукру гьабулеб куц буго, жиб-жиб Аллагьас бихьизабураб бакӀалде хӀалтӀизабиялда абула, Аллагь разияб куцалъ гьел нигӀматазе шукру гьабийин абун. Ва нилъеца бицунана ахирзаман фитнаялъул заман букӀин халабун, хасго нилъ ругев заман, гьел фитнабазда жаниб чиясе къварагӀулеблъи гӀелмуги ва гьединанго аль-вагӀю, гӀарабаз абухъе общий бичӀчӀиги. Чи жив гьечӀого вукӀине, гӀалимав вукӀа, гӀалимав гурев вукӀа, узкий кругалъул жакъасеб къуялъ гьел гӀемер ругелха. Ва гьел гӀемераб балагь бачӀулеб халкъалда тӀадеги гьеб сабаблъун. Ва лъабабилеб, нилъеца бицун аралдасан ккола махӀаббат, рукьахинлъи, диналъул вацазда гьуркьуб букӀизе кке, гьеб букӀи къед балаго связкаялъе, къадахъанас яги строителяс хӀалтӀизабулеб клей ва гьединанго цемент гӀадинасеб жо, хӀарщ гӀадинасеб жо, связка жинда гьуркьуб букӀине, гьел асхӀабзабазда гьуркьуб бугеб рукьиялъ жал гьаруна, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе «كأنهم بنيان مرصوص» абухъе жал ругила, цоцалъе биччараб связка бугеб къадалда релълъунин абун. Гьеб букӀине кканани, гьеб связка гьеб буго Аллагьас гьабулеб жо, нилъеца гъуркьараб нилъер темаялда бицухъе, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات», хӀакълъунго гьел гӀадамал жодоца иман лъурал, лъикӀал гӀамалалги гьарулел, цохӀо иман лъун абун гӀолареб, «وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا», Аллагьас гьезда гьуркьуб рукьи гьабизе бугин абун. Иман лъе кколаро, аскӀоб бугеб мажгиталде какде вачӀулев гьечӀо, дуниял рагӀалда бугеб базаралде улев дов къайи бичизе, дубасан цо 5-10 гъурщица цӀикӀкӀун бичун улин абун. Цинги гъос «аманту биллагь» абиялъ щиб кьелеб? ГӀамалалъ гъос бихьизеги гьабулеб гьечӀунани жиндир Аллагьасдехун бугеб иман. Гьединанго нилъеда лъази ккола жакъасеб къуялъ нилъеца кӀвар кьезе кколел чи ккола гӀолохъаби. Гьел гӀолохъаби ккола жодоца общество гӀуцӀизе бугел чи, хераб поколение, цебеса жал араб заманалъ. Гьел гӀолохъабазда бараб букӀула кинабго жо. Нилъеца гьел куцанани Аллагьасукьа хӀинкъиялда, радакье рахъун гӀодиялда, Аллагьасдехун иман щулияллъун ва жиндир заманиялъ нилъеца гьел рукъалдеги руссизарунани ва гьезда варагӀ-такъваги малъанани, нилъее гьел рукӀула ГӀали асхӀаб гӀадинасел, радияллагьу гӀангьу, жив Бадруялъул къуялъ вукӀарав 25 сон барав чи. Ва гьединанго МухӀаммад ФатихӀ гӀадинасел жинца Къастантиният, Стамбулалда бугеб крепость жинца бусарав, церехун рукӀаразда жиб бусизе кӀулеб букӀичӀеб. Ва бусулеб сордуялъ гьесул хъулухъчияс абулеб бу, жив гьесда хадув индал, жив цо мугӀрул бурхалъуда жинде гьев ватанила, Аллагьасдехун суждаги гьабун, жив гӀудилев, БетӀаллагьин, дуца жиндие наср, бергьенлъи гӀагар гьабейин абун. ХӀакъикъаталда гьелъ гьабуна жодоца исламияб дин халкъалда гьуркьу тӀибитӀизе, жал рукӀун къасе радакье рахъун Аллагьасе гӀибадат гьабулеллъун, къадкъуялъ Аллагьасул лагъзадерие жодоца хъулухъ гьабулеллъун, лъаларезда малъун ва лъаларезухъе жодоца исламияб дин щвезабун, 22 сон барав МухӀаммад ФатихӀ, цинги Аллагьас жиндир даража тӀадегӀан гьабеяв, церехун рукӀаразда бахъизе кӀвечӀеб кӀалгӀа жинца маян бусун бусурбабазухъе кьурав. Гьединанго ТӀарикъ бни Зияд, жив Европаялде арав дагӀват гьабун, машгьураб жиндир къиса бугев, гьев ккула 28 сон барав чи жив вукӀарав. Нилъеда лъази ккула, гӀолохъаби нилъеца гъодинан гьаричӀунани, гъол цинги чорхол шагьваталъги лаззаталъги дуниялалъ квер жодода тӀалъун хадуб, дуниял букьиялъул аппетит, ай гӀишкъу гъира жодолъе лъугьун хадуб, бетӀерлъиялдехун жодор бугеб къасд-ният цӀикӀкӀун хадуб, нилъеда гъол квегъун бажаруларо. Гьелъ абуна Бусирияс, рахӀимагьуллагь: «فاصرف هواها», дуца гьеб напсалъул гьава, шагьватал лаззатал руссизаре лъикӀаб рахъалдехун, «وحاذر أن توليه», мунги цӀуне гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдасан, «إن الهوى متى ولى يسمي أو يسم», гьеб чорхол шагьватаз, лаззатаз инсанасда кверщел батун хадуб, я инсан гӀайибалъукье ккезавулила гьелъ, яги хвеялде, фасалъиялде вачулила гьелъин абун. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо, вацал, жакъасеб къуялъ гӀемерисеб молодёжалда тӀад кверщел бетӀерлъи букьи, цебехъанлъи букьи, шагьватал лаззатал рихьула, нилъеда гьел рихьуларо къасе сардилъ рахъун Аллагьасе гӀудулеллъун, гӀибадат гьабулеллъун ва цогидал хераздаса цере радал рогьалил какде рачӀун игӀтикафалда жал чӀулеллъунги. Ва гӀемерисел нилъеда рихьула херал гӀадамал, ва гӀемерисел гӀолохъаби жал бищун хирияб бугулиги рогьалил какдеги жал рачӀулареб заманаялъ. Диналъул тушбабаз жодор жасус витӀанин бицула бусурбабазул хӀукуматалде, досда абунила мун машгиталъул кӀалтӀа чӀайин балагьизе, гӀолохъаналищ рачӀула, хералищ рачӀула абун. Херал гурони рачӀулел гьечӀони, нилъеца гьел рагъ гьабичӀого русулин, амма гӀолохъанал рачӀулел ругонани, рес гьечӀин нилъеца гьездехун рагъ гьабичӀогойин абун. Хадув гъов жасус лъазеги лъан ккведал гъос бицула, гьелъ чӀарав вукӀанила жив машгиталда кӀалтӀайин абун. Гьелъ нилъеца гъол гӀолохъабазе букӀине кколеб тарбия кьечӀунани, диниял, дунявиял чӀехӀе-чӀехӀиял цӀарал хъулухъалги кьун гӀанчӀидго нилъеца гъол къватӀир риччанани, гъол лъугьула чӀехӀиязул адабги гьечӀеллъун, гӀисиназда гурхӀелги гьечӀеллъун, жодор хасал маслахӀаби, пайдаби, дунявиял, диналъул цӀаравда рукӀа гьел, дуниялалъул цӀаравда рукӀа гьел, гьезул гурони жодое я ватӀаналъул, я диналъул, я умматалъул ургъел гьечӀелъун. Гьелъ Нилъеца гъозие гьабизе ккула чӀулухъ жо Аллагьасукьа хӀинкъиялъул, жодоца жодор шагьват-лаззат нахъчӀвазе, жалги гьечӀого рукӀине, интернеталдасан дуба-гьанисан жодода жанибе чвахханщинаб жуялъ, шагьватаз, лаззатаз, мекъи-мекъиял пикрабаз букьу-букьухъе рачулелъун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ дагӀваталда гьуркьубги гӀолохъабазул движениялда гьуркьубги батӀалъи буго. ДагӀват гьеб ккула чияс жинцаго тӀуцебе гӀамал гьаби, жив вукӀине. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда рехсухъе: رجال, бихьинал ругила гьел, إذا رءوا ذكر الله, жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулел. Жив вукӀине жиндир берцинаб сураталъ хьвадиялъ, балеб какидалъунги, гӀодов виччан хӀузуралда, адабалда, бицулеб хабаралдалъунги, жинца гьабулеб мугӀамала гӀадамаздехун жува-хъуваялдалъунги, бича-хисиялдалъунги, жинца гӀадамазе жиндир рацӀцӀалъи бихьизабун, варагӀ бихьизабун, такъва бихьизабун, кӀалзул мацӀалдасаги жинца гӀамалияб лугбузул мацӀалъ жинца гъозда Аллагьасул диналъул берцинлъи бихьизабулевлъун. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола тӀухьдузда жаниб лисану хӀал, хӀалияб мацӀ, ай инсанасул гӀамалияб, жиндир тӀабигӀаталъул мацӀ أنطق, цӀикӀкӀун кӀалъалеб бугила, цӀикӀкӀун баян кьулеб бугила, цинги ха кӀалзул мацӀалдасагилан. من لسان مقال, кӀалзул мацӀалдасагилан. Гьеб ккула дагӀват. Гъо чияс жинца кьулел ругел дарсал ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьаб ккун, гъо жинца хъвалел ругел тӀухьдул ал-Имаму АхӀмад, ал-Имаму Маликил мазгьаб ккун, мисалалъе бусани, гъоз хъварал киниги, цоги-цогидал гӀалимзабаз хъвараб киниги, жинца умматалда тӀаде рачӀулел захӀма-захӀматал масъалаби жинца ричи, гӀун бачӀулеб гӀелалъе жинца битӀараб бичӀчӀи кье, жив вукӀунгутӀи жинца диналъе политика хӀалевлъун, гьеб хӀараб къуялдаса нахъе бусурбаби байбихьараб нахъе, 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 нахъе ине, умавиюназдасан байбихьун, гӀаббасиюназдасан байбихьун, цогидаздасан байбихьун, жив гьечӀого вукӀине диналъе политика хӀалевлъун, жив вукӀине диналдалъун, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун жинца аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги, хулафаазулги, ункъавго халифаясулги, ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизилги щвабилевлъун жив рикӀкӀулев ва гьезул мангьаж жиндилъ бессун, жив вукӀине жинца халкъалда гьуркьуб, варагӀалъулги, такъваялъулги, Аллагьасукьа хӀинкъиялъулги тӀабигӀат тӀибитӀизабулевлъун. Живги гьечӀого вукӀине дуневиял жалаздалъун жив чӀухӀулевлъун, ратӀлидалъун, рекӀулеб машинаялдалъун, сверухъ бугеб жинда элитаялдалъун, захӀмалъиялде жив ккараб маха киналго жал жинда тӀагӀун ратулев. Гьеб ккула дагӀват, жакъасеб къуялъ нилъ жинде хӀажатал ругев. Амма исламалъул нилъее движениеби гуро къварагӀун бугеб, гӀарабаз абухъе أسمع جعجعة, гьабил гьаракь рагӀулеб бугила, ولا أرى طحينة, хенараб ханжу бихьулеб гьечӀин абух. Амма движение щиб кколеб? Движение ккана, дуве ана, сурат бахъана, гьаниве ана, сурат бахъана, гьаниб цо бежа-белъи гьабуна, дуба цо щибилего гьабуна, гьаниб цо кинилего гьабуна, ахиралда лъагӀалил, ахиралда отчет гьабураб замания щибго цебе тӀураб жуго батулеб гьечӀо. Гьелъ лечение гьабураб махалъ унтарав чи сахлъизе ккеларищха? Щибго обществоялда хисараб жо батулеб гьечӀо, къуйдаса къуйде нахъе-нахъе, нахъе-нахъе жиб унго руго. Велъе къварагӀула ихласги, ракӀбацӀцӀалъиги гӀулухъабазулъ, жал гьечӀого рукӀизе доб американский футболалда доб тагӀрида дол рагъулел киниги, дунявияб, динияб бетӀерлъуда ад рагъулелъун, цӀаруда ад рагъулелъун, гьавги хисун гьав цияв тараб маха дов гъуркь вукӀарас гьасие цингиха 100 батӀа-батӀиял жал хӀалелъун, хадув авги хисун цугидав тарама дос асие хӀалелъун, жал гьечӀого рукӀине исламалъул цӀаравда ислам биххизабизе хӀалтӀулелъун. Эбу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Аль-Буруджул Мушайядаталда хъвалеб, цо валиясда щетӀан бихьанила гӀодукӀун. Дос абунила, Аллагьасул нагӀана батараб малгӀун, мун гӀодукӀун щейин абун бугеб. ГӀадамал къосизаризе хӀалтӀулев мун кидаго. Долъ абунила, жиндир бакӀалда чӀун цӀалараз бугин гӀадамал къосизарулел. Кида гъул гӀадамал къосулел? ГӀадамал къосула, хӀакъикъаталда аманат гьабун Аллагьас нилъехъе кьураб гӀелму, нилъеца аманаталъул нухалда гӀаммаб халкъалъухъе щвезабичӀеб заманиялъ, ай гъозие бичӀчӀи кьечӀеб заманиялъ. Гьебмахалъ лъугьула гъол духовный рахъалъ мискиналлъун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, «Аль-факъру фиддин», динияб мискинлъи, «ашадду», кутакаб бугила, «мина факъри фиддуния», дунявияб мискинлъиялдасайин абун. ГӀалимзабаз гъобги кьечӀунани, кьулебги кидаго цугу-цугу жо бугони, кидаго политикаялда хурхараб, авал-ахир гьечӀеб, бечедал чагӀаз закат бахъичӀунани, загьиралда мискинлъи обществоялде жаниб бачӀулеб киниги, гӀалимзабаз букӀине кколеб куцалъ гӀелму лъай кьечӀунани, кьулебги бугунани, 90 годахъго бицулеб букӀараб жо щибго цебетӀего гьечӀеб гӀадамазул гӀакълияб, гӀелмияб дагьа-макъаб цебетӀей букӀигун цадахъ бугунани, кин общество цебейин, общество цебе улар. Цинги байбихьула 100 батӀа-батӀияв щибго гӀелму, гӀакълу, лъай гьечӀевщинав чияс рекӀеде ккара-ккараб жо бицизе ва гъолги хӀалтӀизарула цо-цо доб диналъул цӀаравда политика хӀалез, жодоего зурмалъун, жодорго хасал масалихӀазде жодоца нух бачулеб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гӀолохъаби жал рукӀине ккола иманалъги, исламалъги, ихӀсаналъги жал руцарал. Велда тӀад хӀалтӀиги гьабизе ккола амруялъул бетӀергьабаз, жодохъ амру-ишги бугел, жодохъ гӀарцал, финансалги ругел, жодохъ ресалги ругел, умумуз абухъе, гӀуркь ккурас кьелила дадил жавабин абун, гӀуркь ккураб гӀоларо, доб дадинибе жаниб лъим бугищ гьечӀищилиги халабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине нилъеца исламалъул цӀаравда некачественный товар къватӀиб биччаялдалъун, Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб исламалъул рагьиги гӀатӀилъиги, исламалъеги бусурбабазеги фитнаялъе нилъеца хӀалтӀизабулелъул. Гьеб кинабго букӀула ихлас гьечӀема. ТӀарикъаталъул устарзабаз, ай хас гьабун абунани, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс, 90-й годахъго абулан, нужеца Дагъистаналда цо-кӀиго бакӀалда кӀудияб мадрасаги гьабун, хутӀанщинал мадрасаби примечетский гьарейин абун, ай машгиталда цун ругел. Гъол мадрасабазе документ къунуги къварагӀулароан, гъол мадрасабазе цуги-цугидаб цӀикӀкӀараб нафакъа къулгьуги къварагӀулароан, гъол мадрасабазда хадуб халшалги кутакаб букӀулароан. Щибха ккараб, жив-живасе цӀар букьун цӀанда бурухь бан бугин жинцаго къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абухъе, жив-живасе букьана мадрасаялъул директор вукӀине, жив-живасе букьана жиндир хасал финансал рукӀине, жив-живасе букьана жиндир хасал завхозал рукӀине, жив-живасе букьана фермаби рукӀине мадрасаялъул цӀаравда, гъолъие бакӀарулеб нафакъа къулгьу, нафакъа букӀизе букьана. Гьелъ хвана кинабго жо ще, нилъеца я гӀакълуялда, я накълуялда, я гӀукъалаз малъараб жоялда гӀамал гьабунгутӀиялъ. Жив-жив чияс жиндир-жиндир шагьватазда нахъги ун, шагьватал цереги гьарун, жиндир-жиндир маслахӀабиги цере лъун, нилъеда лъала я хӀукумат лъикӀлъулареблъи, я исламияб диналъе пайда гьелдалъун кколареблъи, я бусурбабазул хӀал квешалде гурого лъикӀалде улареблъи. Гьелъ нилъеца гӀолохъаби жал гьаризе ккола, Аллагьасукьа хӀинкъарал, жодоца жодор чорхол шагьватги къуватги хванщинаб политикалдеги махӀцарабщинаб жоялдеги хӀалтӀизабун, цо заманиялдасан жодойгоги балагьлъун жиб чӀечӀого букӀине, жал жанир ругеб ватӀаналъеги, гьединанго ватӀаналда жанир ругел жиндир вацал-яцазеги фитналъун жиб гьечӀого букӀине. КӀиабилеб, нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола гьединанго ясазда тӀаде кӀвар кье, гьезул пикраби хисизари. Кин кӀвар кье? Жакъасеб къуялъ рогьоб ничлъун лъугьун буго домохозяйкайин абизе. ЧӀужугӀадан рукъ-нухда бачулей гӀаданин абизе рогьоб ничлъун лъугьун буго. Диплом гьечӀунани, гъой гӀадан лъугьун йиго хӀакъикъаталда жиндир къуас гьечӀейлъун. Нуеца халабе нилъер улбузул щал дипломал рукӀарал. БитӀараб бу, чӀужугӀадамалъе лъайги бичӀчӀиги букӀине ккола. العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة буго, кинавниги бусурбанчиясдаги бусурбанай чӀужугӀаданалдаги, гьелда нилъер щибго ишкал гьечӀо. Амма диплом балагьулейин абун, диплом балагьараб махалъ жий дуе гьание улейин абун, чӀужугӀадан дуе гьание хьвадаризайиги, рукъ рехун теялде ячиги, гьеб ккола Ататюркица турказда жаниб лъураб мазгьаб, жинца тӀоцебе гӀусманиюназул халифа биххун хадуб гӀелманият, цинги атеизма жаниб лъезе жинца хӀалтӀизабураб. Жинца Ататюркица школаби рагьидал, Аллагь гьечӀин абун дарсал кьураб заманиялъ рукъуре щварал лъималаз абулаанила эбелалда жакъа школалда малъанин Аллагь гьечӀин абун, материя первичная абун, материалистаз гӀадинан, эбел гӀакълу лъай бугей йикӀиналъ, гӀусманиюназул халифаялъул гӀелмияб динияб асар жеги нахъе хутӀарай йикӀиналъ, эбелалъ абулаанила кӀал данде баче, дир вас, туха-тухаб жо бицуге, гьаб дуниял гӀалам гьаб куцалъ берцинлъиялда, камиллъиялда бижарав Халикъ гьечӀогойищ вукӀулев БетӀергьан Аллагьин абун. Цинги Ататюркида лъайдал жодор гьабунщинаб жо рукъуб эбелалъ биххизабулеб букӀи, гъос эбелалъе кьунила рукъу ругел улбузе, умумузе, бихьиназе кьулездасаги кӀиго нуха цӀикӀкӀун харж. КӀиго нуха цӀикӀкӀун харж. Гъой къватӀи яхъизе йикӀине, рукъ гъолъ рехун тезе букӀин. Жиги-жуги бичӀчӀиги гъозда жаниб лъунила мекъияб, чӀужу эркен гьайи абун, бецӀал гӀадатаздаса хвасар гьайи абун, велда релълъараб цоги-цогидабги. Нилъеда лъази ккола, нилъ нахърилълъине аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъ букӀи, ва гьединанго ункъавго халифаясул рукъ букӀи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул улбул, нилъер улбул кке, балагье кинал дол рукӀарал, кинаб дозул яшав букӀараб, кинаб дозул нич букӀараб, кинаб дозул хьвади букӀараб, цинги балайла нилъ нилъехъго нилъ щиб даражаялде ккун ругел абунха. Нилъеда лъала букьарав начинающий студентасда тасриф абулеб тӀехьалъул авалалда, цинги сахӀихӀияб глагол лъазабичӀони, мугӀталаб гъосда лъалареблъище, доб сагъалда унтараб къияс гьабун гуруго, буцун гуруго унтараб лъалищ? Гьел дозул гӀумру нилъеца цӀалидал, нилъ нилъедасаго нечула. Дозул хьвади нилъеда лъайдал, нилъ нилъер хьвадиялдаса нечула, чӀухӀуларо, гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан, нилъеда ккечӀого букӀине, цинги нилъ кутакалдаса лъикӀаб жо гьабулел чин, цӀакъаб жо гьабулел чин, щай жагьилчиясда щайтӀацаги напсалъги гӀемер къварагӀел гьечӀебщинаб жо берцин бихьизабула, гуреб анани мацӀалда гъуркьи гӀанкӀулда рак гӀадамаз баланищ? Замзамараб хасало чӀужугӀадан растӀеренаб ретӀелги ретӀун къватӀи яхъиланищ? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги лъази кколеб жо, яцалги вацалги, Аллагьас нилъее кинабго битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Исламияб динги нилъеца лозунглъун кквечӀого букӀине, дол депутатаз каранда балеб цӀвадул мисалалда. Иман абун, ислам абун, ихсан, тасаввуф абун, щиб нилъее гьелъ кьелеб, нилъеца гьезул гӀамал, тӀабигӀат, мангьаж нухлъун, нилъ жиндасан улеб, цинги нилъеца гьеб кколеб гьечӀебгӀан заманиялъ. Аллагьас нилъ гьаб ахир заманиялъул фитнабасаги цӀунаги, балагьаздасаги цӀунаги, хасго жагьилзабазул жагьлуялдаса цӀунаги. ШугӀайбу Багинияс тахмисазда жинца хъвалеб бугеб, 100 нусиялда хадуб сунат цебего, ва камилу наси къад хӀутӀат камалату, гьаб заман бугила камилав чиясул камиллъи лъураб заман. Ай, гӀелму, гӀакълу, лъай бугев чиясул гӀелму, гӀакълуялъе къиммат гьечӀеб заман, жакъа нилъ ругел заман бицейго бициларо. Ва камилу наси къад хӀутӀат камалатугьу, ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабатугьу, гӀелмуялъул бетӀергьанасул гӀелмуялъе жавабги гьабулареб заман. Жаваб гьабулевлъие гӀарацги бугев, цӀарги бугев, хъулухъги бугев чиясе жагьилав вугониги. Хадуб жинца хъвалеб бу: «Ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабатугьу ва хӀамилул жагьли», жагьиллъиялъул бетӀергьанасул, «къад сара сафинату», гъосул гама билълъулеб заман. Гъов жагьилчиясе хъулухъалъе чиги рукӀине гъосие. Гъов жагьилчиясе цинги 100 батӀа-батӀиял гьарулел кумекалги рукӀинеб. Гъов жагьилчиясе 100 батӀа-батӀиял хӀалел жалги рукӀинеб, цо жал жодорго мурадалде щвезегӀан. Гъов факъирасдаги лъалареб жиндир ахир буссине бугеб бакӀ, хӀицӀ вакъарав жагьилчиясул ахир кинаб букӀинеб? Щибго лъаларев чияс гьабулеб математический уравнениялъул ахир щиб бачӀинеб? Цере ккара-ккарал жал гуруго, Аллагьас нилъ гьареги исламияб дин лъан бичӀчӀун гьабулездасан, Къуръаналъ нилъедехун хитӀаб гьабухъе, дуе лъай гьечӀеб жолда тӀачӀугейилан. Инна самгӀа вал басара вал фуада куллу улаика кана гӀангьу масъула, кинаниги гьел хӀавасал, берги, бихьиги, киналго ракӀги жиндасан цӀехезе бугила дуца лъанищ абураб, лъачӀогойищ абураб, лъанищ гьабураб, лъачӀогойищ гьабураб. Гьеб лъазе ккани цӀалдезе ккеларищха, вацал? H2O нилъеда лъалареб махалъ 10-11 хадув суналъ школа бахъ цӀалун гуруго исламияб динищ лъалеб? Гьеб лъала букьарасда, амма жакъасеб къуялъ я гӀакълиял, я шаргӀиял весаби хӀалтӀизарулел чи ратунгутӀи буго сабаб. Гьелъ хъвана ШугӀайбу Багинияс гъол байталги, гьеб ккана сабаб жакъасеб къуялъ жагьилзаби моделде рахъиги, гъол цо-цо гӀадамал жодое хасал масалихӀазе гӀоло, файдабазе гӀоло гъол модабазе рахъизариги, амма жиб халалъулареб. Аллагьас нилъ киналго кантӀизареги битӀараб нухалде ва гьеб нухалде ине нилъее тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.